Kamata Biblia yako ukiwa bwima. Fata Biblia ya uhagarare. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Yohana. Sura yake 15 mstari wa 18 mpaka 25. Igice cyaho cya 15 kuva kuri 18 gushika kuri 25. Ubutumwa bwiza bwa Yohana 15 kuva kuri 18 gushika kuri 25. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Ubutumwa bwiza nkuko bwanditswe na Yohana. Sura yake 15 mstari wa 18 mpaka 25. Ibice ni 15 guhera ku murongo 18 kugera kuri 25. Karibu mwanapata atusomee kwa sauti kubwa. Reka tuhasome. 18 handitswe ngo isi ni yabanka mumenye ko jewe yabanje kunyanka itarabanka. Iyo muba abisi isi iba ikunzi cyayo. Maze kuko mutarabisi ariko nabatoranije mu bisi nico gituma isi ibanka. 20 Mwibuke rya jambo nababwiye nti umushumba ntaruta shebuja. Namba barampamye namwe bazobahama. Namba baritondeye ijambo ryanje ni ryanyu bazogitondera. Ariko ivyo vyose bazobibagirira babahora izina ryanje kuko batazi uwantumye. Iyo ntaba naraje ngo ngire ico ndababarira nta cyaha baba bafise. Ariko ubu ntibagira ico bireguza icyaha cyabo. Uwunyanka abayanka na data. Iyo ntaba narakoreye ibikorwa muri bo bitigeze gukorwa n'uwundi nta cyaha baba bafise. Ariko noneho twe na data baratubonye baraheza baratwanka. 25 Ariko vyabaye bityo kugira ngo ijambo ryanditswe mu vyagezwe vyabo rishike ngo banyankiye ubusa. Amen. Mbele wikale. Imbere yuko wicara nataka utasalimia watu batatu. Shako uramutse abantu batatu. Ubambie hivi. Ubabwire ngo nifate. Nkurikirana. Usalimie watu batatu. Uramutse abantu batatu. Wa mbele, wa nyuma, wa kushoto. W'imbere, w'inyuma, w'iburyo, w'ibumoso. Ukitaka kuongeza wa 4 wala wa 5. Ni washaka wiyongere wa 4 na wa 5. Ubasalimie hivi. Ubaramutse ubabwira ngo. Ubambie hivi. Ubabwire ngo. Haiko wengi wa kwanza wanachukia. Si wewe wa mbere banse. Nturu wa mbere babanse. Nturu wa mbere banse. Haiko wengi wa kwanza wanachukia. Ntabwo wa mbere banka. Salimia aye. Muramutse umubwira uko. Usalimi muzuri. Muramutse neza umubwira uti. Haiko wengi wa kwanza si wewe wa mbere banse ku isi. Mwambia muzuri. Mubwire neza. Haiko wengi wa kwanza banachukia. Si wewe wa mbere banse ku isi. Mwambia muzuri. Mubwire neza umwitondera. Haiko wengi wa kwanza. Si wewe wa mbere banachukia. Banka. Mwambia muzuri. Musubiriremwo neza. Abakuanza kwako. Nibatanguriye kwanka wewe. Abataishia kwako. Kandi nibazogarukiriza kuri wewe. Ni maisha yabo. N'ubuzima bwabo. Ni familia yabo. Kwanka biri mu miryango iwabo. Kilitire yabo. Niyo mico yabo. Ibya kwabo. Niko bameze. Hautababadilisha. Nushobora kubahindura. Ile njo banakuwaka. Uko niko bameze. Na njo batabakia. Kandi niko bazokwama. Abakuanzia kwako. Nibatanguriye kuri wewe. Abataishia kwako. Nibazorangiriza kuri wewe. Abatabadilika. Kandi nibazohindura. Haiko wenjo wa kwanza. Si wewe uri wa mbere. Banachukia. Banka. Haiko wenjo walianzia kwako. Ntabwo ari wewe batanguye kwa abakuanzia kwako. Nibatanguriye kuri wewe. Abataishia kwako. Kandi nibazogarukiriza kuri wewe. Nabatendelea. Kandi bazobandanya. Mwambia tena muzuri. Ndasubiramwo neza. Haiko wenjo wa kwanza banachukia. Biramo musubiriremo tusi wewe wa mbere banse. Vuga amen. Vuga amina cyane. Vuga amen. Vuga amina cyane. Kwa miniti michache. Mu minota mikeyi. Sitaweza kurudilia mwele yote. Ntabwo za gusubiramo amajambo maze kuvuga yose. Nataka unifuate muzuri. Ariko ndakeneye kuntegera neza. Nataka kufuata kwa neno. Shaka nkurikira kuri rino jambo. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Unaweza tengeneza. Urashobora kubaka. Unaweza jenga. Urashobora kubaka. Jamaa yenye iko tofauti nenye unatoka. Urashobora kubaka umuryango utandukanye n'umuryango waje uvamwo. Wavukiyemo.
ndasubiramwo. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Unaweza. Urashobora. Je dis bien unaweza. Ndabisubiramo neza nturashobora. Je dis bien unaweza. Ndabisubiramo neza nturashobora. Je répète unaweza. Ndabisubiramwo urashobora. Je répète unaweza. Ndasubiramo birakunda. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Unaweza jenga. Urashobora kuronga. Jamaa. Umuryango. Iliyo hodari. Ushikamye. Na nguvu. Kandi ukomeye. Kuliko. Gusumba. Yenye unatoka. Umuryango wavukiyemwo. Vuga amena gatatu. Vuga amina gatatu. Minarudia pale. Ndabisubiramo. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Nataka ujue. Ndakene gutahura. Uko mu dunia ya siku za mwisho sana. Uri mwisi imisi ya nyuma. Yenye mimi nataka nikuibie siri. Ngira ndakwibira iryo banga. Hakuta kuwaka siku ya mzuri. Ntihazofa habaye umunsi mwiza sawa leo. Nkuno munsi. Kwenye tunaenda. Aho tugiye. Njo kuko kubaya. Niho habi. Kuliko kwe tunatoka. Gusumba aho duhagaze uyu munsi. Niko nakwambia ukweli. Niko ndakubwira ukuri. Kwenye tunatoka. Aho tuvuye. Ni kuzuri. Ni heza. Kuliko kwe tuko tunaenda. Gusumba aho turiko turaje. Tuko mu dunia ya siku za mwisho. Turi mwisi imisi ya nyuma. Yenye mabaya. Aho ibibi. Inaendelea kuwa mabaya. Bikomeza kugwira. Wewe. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Mwa hii dunia ya siku za muri iyi si yo muri bino bihe. Unaweza jitengenezea. Urashobora kwiyubakira. Utaratibu. Witonze neza. Unaweza jitengenezea. Urashobora kwiyubakira. Utaratibu. Urutonde. Okay. Merci. Donc niseme hivi. Subiremwo nti. Disciple égale discipline. Mvuge ngo kwigisha umwigishwa bisobanura indero. Mwa hii dunia siku za mwisho. Muri ino si imisi ya nyuma. Unaweza jitengenezea amu. Urashobora kwironderera inyota ukiha inyota. Wewe peke unajitengenezea. Wewe nyine urashobora kwikorera inyota. Discipline yenye utatembea nayo. Urashobora kwiha indero uzogenderamo. Yenye itapatia jina yako heshima kesho. Indero izoha izina ryawe ejo agaciro. Ce que tu seras demain. Ichuzobejo. Ça dépend d'une décision. Bivana n'ingingo. Ce que tu as pris aujourd'hui. Wafashe uyu munsi. Ndiko ndavugana n'umuntu hano. Ndiko ndaganiriza umuntu. Ya mwisho. Icyanyuma. Unaweza patia batoto yako. Urashobora guhereza abana bawe. Byenye bazazi yako abakukupa. Ivyo abavyeyi bawe bataguhaye. Hakuna mwanasema amen. Nta uvuga amina. Niko nasema hivi. Ndiko ndavuga nti. Tu peux donner à tes enfants. Urashobora guha abana bawe. Ce que tes parents. Icyo abavyeyi bawe. Ne t'avaient pas donné. Bataguhaye. Kuna mtu anasikia aseme amen. Nimba ari unyumvise navuge amina. Kuna mtu anasikia aseme amen. Unyumva asemerere amina. Tre ya kwanza andika. Akarongo ka mbere. Chuki ya wanadamu. Ubwansi bw'abantu haiwezi geuza mpango ya Mungu ku maisha yako. Ntibuhindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ugwanko rw'abantu ntiruhindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nasema hivi. Ndasubiramwo. Chuki ya wanadamu. Ugwanko rw'abana b'abantu haiwezi geuza. Ntiruhindura kenye Mungu alipangaka ku maisha yako. Ichi Imana yateguye ku bugingo bwawe. Haiko lonjo balianzo kuchukia. Ntabwo ari uno munsi batanguriye kukwanka. Ulichukiliwaka tangu siku mamako aliolewaka. Kuva nyoko yubaka urugo niho batanguye kukwanka. Mimba yako ikaingia unachukiliwa. Inda yawe isamwa wankwa. Ukazaliwa unachukiliwa. Uribarukwa wankwa. Ukakomala unachukiliwa. Urakura wankwa. Na mpaka leo kugeza uno munsi chuki njo chuki. Ugwanko rutera rugwira. Mungu ananituma niseme. Imana intumye mvuge. Mwa hii conclusion hii mafundisho. Muri no kugusozera zino nyigisho. Ya kwamba yuko chuki ya wanadamu. Ugwanko rw'abantu haiwezi geuza. Ntirushobora guhindura mpango ya Mungu. Umugambi w'Imana ku maisha yako. Ku bugingo bwawe. Ungisikia ungisema amen. Wanyumvise uvuge amina. Ya pili. Icya kabiri. Chuki ya maadui yako. Ugwanko rw'abansi bawe inaongeza upendo ya Mungu kwako. Rutuma urukundo rw'Imana rugwira kuri wewe.
Kadiri banakuchukia, uko barushiriza kukwanga, kadiri Mungu anakupenda niko tena Imana sana. irushiriza kugukunda. Fanya mkono hivi. Tariki ikiganza cyawe hejuru. Sema muendelee kunichukia. Vuga ati bana mubandanye kunyanka, komeza kunyanka. Sema muendelee kunichukia. Komeza kunyanka, komeza kungwanya. Kadiri banakuchukia, uko barushiriza kukwanga, kadiri Mungu anakupenda sana. niko Imana irushiriza kugukunda cyane. Amen. Amen. Ya tatu, cya gatatu, chuki yao, ugwanko gwabo ni mkono ya Mungu, ikiganza cy'Imana kukupeleka, kugutwara, kukupeleka, kukuduza katika ahadi yako, kugushikana mu masezerano yawe. Maana mimi nasema nini? Bisobanura mvuze iki? Banakuchukia, barakwanga, unakomala. ukakura. Banakuchukia, barakwanga, unaolewa. ukubaka. Banakuchukia, barakwanga, unabeba mimba. ugatwara inda. Barakwanga, unazala mapasi. ukavyara amahasa. Banakuchukia, uko barushiriza kukwanga, unajenga nyumba. ukubaka inzu. Banakuchukia, uko barushiriza kukwanga, unauza gari. ukagura imodoka. Banakuchukia, uko bakwanga, unapanda mwavyo. ukaduga indege. Banakuchukia, uko bakwanga, unaenda Etazini. ukagenda muri Amerika. Banakuchukia, uko bakwanga, unatoka Canada. ukagenda muri Canada. Kadiri banakuchukia, uko barushiriza kukwanga, njo vile mkono ya Mungu iko na kubeba. niko ikiganza cya Imana kitera kiguterura. Vuga amen na katatu. Amen, amen, amen. Unifate sasa mzuri. Nkurikira neza rero. Andika uka yako. Andika muri agenda yawe. Mise en garde. Kuba mwirinde. Mise en garde. Kuba mwirinde. Attention. Kuba mwirinde. Angalia ile maneno. Kurikira neza iryo Ya jambo. kwanza, ijambo rya mbere, usikate tamaa. ntutakaze ivyizigiro. Ya pili, icya kabiri, usife moyo. ntuvunike umutima. Ya tatu, cya gatatu, usipoteze matumaini. ntutakaze ivyizigiro cyangwa intumbero. Nasema hivi, ndasubiramo, onyo, kuguhanura, mise en garde, cyangwa kukugabisha. usikate tamaa. Ntutakaze ivyizigiro, usife moyo, ntuvunike umutima, usipoteze matumaini. ntutakaze ivyizigiro. Kuko batu mwa hii dunia, hariyo abantu muri ino si habatapataka amani na huko muzima. ntibazofa baronsa amahoro ukiri muzima. Mimi nasema hivi, je ndasubiramo, kuko tu batu mwa hii dunia, hariyo ubwoko bw'abantu habatapataka amani batigera baronka na amahoro huko muzima. mu gihe ukiri muzima. Kuwa yako muzima, kuba muzima kwawe ilisaba derange. birababuza amahoro. Bali biko, abo barahari. Yesu kumusalaba, Yesu kumusaraba, musumari ambao mumukono, bamukubise umusumari ari kumusaraba. musumari ambao, umusumari w'imbaho mu kuboko. musumari ya kuyenga kilalo. Umusumari wo botera ikiraro mu kucubaka, Banipitisha mumukono, bawucishije mu kiganza ciwe. misumari tatu, imisumari 3 banabandika ako mutu, bayibamba ku muntu kumusalaba. kumusaraba, Ana nguo, atambaye, lakini biko wanamwambia, ariko bariko baramubwira, kama wewe ndio mwana wa Mungu, nimba ari we mwana w'Imana, shuka pale. ni wimanure kumusaraba. Aye anaweza toka kumusalaba. Ni gute yoshobora kuva kumusaraba? Mulishatia mtu kumusalaba, mwamaze kumumanika kumusaraba, mulishamutia mu misumari, mwamaze kumushiramo imisumari, lakini munakosa amani. hama mukabura amahoro. mukabura amahoro kandi ari kumusaraba. Mutu iko buchi, umuntu ari gusa, mulishamufula manguo, mwamwambuye impuzu, mulishamutia mtaji ya miba, mwamwambitse urugori rw'amahwa, mulishapiga, mwakubise, munatia kumusalaba, mukamanika kumusaraba, mulishatwanga sasa, mwahuraguye, munakosa amani. ariko ivyo birababuza amahoro. Na mutu iko kumusalaba, kandi umuntu ari kumusaraba, fanya hivi, tariki ibiganza, sema utakosa amani. subira ati uzobura amahoro, Sema utakosa, uzobura amahoro, sema utakosa amani. subiramo uzobura amahoro. Mutu anakufa, umuntu arapfuye, banamutia mukaburi, baramuhamvye, na banaona
na banaona kandi barabona kisi anakufa uko yavuye na banamutia mu kaburi kandi bamushize mu mva banakosa amani babandanya babura amahoro banenda lomba basoda bagiye gusaba abasirikare bachunge kaburi bacunga imva yenye kwamo maiti imva irimo ikiziga kisha basoda kufika hama abasirikare bamaze gushika banasema hapana bakavuga ngo ya mutafute na kufuli murondere n'amagufuri mutu alisha kufa umuntu yafuye munakosa amani muzwa amahoro niki sikia umviriza mwenye kona pigana na uri kora kugwanya anajua arazi Mungu wako imana yawe hata kuacha ntizokureka anajua arabizi mwenye alikuita waguhamagaye ni mwaminifu nuwakwizerwa atafanya kandi azobishitsa mwenye kona kupiganisha uri kora kugwanya anajua nyota yako arazi inyenyeri yawe mwenye kona kupiganisha uri kora kugwanya anajua nyota yako arazi inyenyeri yawe anajua arazi miaka ipite imyaka igenda miaka ikawili igaruka Mungu wako imana yawe ni Mungu wa impossible ni imana ikora ibidashoboka ni imana ifite inzira nyinshi ni imana idashushanywa ni imana idahwanya initiateur ni imana ikora imana irestora imana iduza imana y'imyanya n'ibihe haleluya mudugirize vuga amen benye biko banafanya vita abariko barakugwanya banajua uko nani barazi ufisiki banajua ke uko barazi icufise wewe usikate tamaa ntutakaze ivyizigiro usivunjike moyo ntuvunike umutima usipoteze matumaini ntutakaze espoir ivyizigiro ambia mwenzako haiko nje wa kwanza bwira mugeze tusi wewe wa mbere banse ikana mzuri usikie sasa icara neza hamunyu nkurikirane batu bote utakutana naka nabo mwa dunia abantu bose muzohurira muri nosi biko divisé en 3 parties bagabuwemo gatatu batu bote abantu bose benye utakutana naka nabo abo muzogenda muhura mwa dunia muri inosi biko divisé en 3 parties bari mu mico itatu partie ya kwanza umuce wa mbere ni 40% ni bice 40 ya batu banakupenda bila sababu ni bice 40 kwijana vy'abantu bagukunda batafise impamvu bagukunda mtu anakuangalia vitu arakuraba gusa anakupenda agace yumva aragukunze ato nafana biatu akutoboka nawo kwambara ibirato bitobaguye anakupenda aragukunda n'ivyo birato akikuona akubonye gusa anacheka aca twenga ata ukuchanua nawe utasokoje agukunda uko kisi tu uko umeze kuko mtu hari umuntu akikuangalia akwitegereje anaanza cheka atangura gutwenga ata alikuwa pale anasirika nawe yarashavuye ukifika tu ugahageze anaanza cheka atangura gutwenga iko 40% ivyo ni bici 40 kwijana mtu anakupenda vy'umuntu agukunda bila sababu adafise impamvu ituma gukunda nawe nyene atayizi mtu anakupenda tu akagukunda gusa ukimuuliza wamubaza unanipendea unkundira iki naye ajua na akwishura ko atavyazi anakupenda tu ndagukunda gusa akikuona akubonye anafurahi akaneze anaanza cheka agatangura gutwenga anakupatia na kasango akakuramutsa akakufyinisha akagutwengera ntakuzi atona fala kanguo ka $5 nawe kwambara impuzi zimbutse jutu anakupenda kuko agukunda anaweza sana ni ya $100 arashaka kwibaza ko ari amadolari ijana na anaweza kuuliza kandi agaca kubaza kamupi haka iyo mpuzu yawe ni nshasha kamupi haka ni nshasha hakuna mwenye konako nta wundi ndayibonana juu ya kukupenda kubera urukundo agukunda juu ya kukupenda kubera agukunda gusa haleluya amen grupe ya pili umuce wa kabiri ni 40% ni bice 40 nyene kwijana ya batu bebana kuchukia bila sababu y'abantu bakwanga ata mpamvu bafise mtu anakuangalia tu hivi arakwitegereza gusa roho inaanza muluma uwo mwanya umutima ukavyimba hauna deni yake nta deni wamuririye hamuyachangiana ntimurasangira uko kwanka gusa province yako na province yake intara uvamwo n'iyavamwo ntaho bihuriye binapishana
ntaho bihuriye. Quartier yake na quartier. Quartier wamo ni yabamwo ntaho bihuriye. Nyumba yako na yabo. Aho uba n'ahaba ntaho bihuriye. Anakuangalia tu. Aya kwitegereza gusa. Anakuchukia. Agaca kuyumva kwanse. Bila sababu. Ata mpamvu. Alikuwa anacheka na uyakuye. Yariko aratwenga utaraza. Sasa unafika. Uhageze. Anachafura sura. Agaca hindura isura. Agaca hindura isura. Mu maso agacafura. Akavyimba. Alikuwa anaikala hapa. Yari yicaye hano. Sasa unafika. Uhageze gusa. Anasimama. Agaca hindura ikibanza. Anaambia ngambo ingine. Agaca agenda mu kindi kibanza. Unajiuliza. Ukibaza. Nilimufanya nini? Uyu muntu namukoreye iki? Hauna naye problem. Nta kibazo mufitaniye. Anakuchukia tu bila sababu. Akwanka ata mpamvu. Iko 40%. Abo nabo ni ibice 40 kwijana. Akikuangalia tu. Akwitegereje gusa. Roho inaanza muluma. Umutima ukavyimba. Hauna naye deni. Nta deni mufitiye. Hauna naye problem. Nta kibazo mufitaniye. Amuyachangia hata mezi. Ntimurasangira no ku mezi imwe. Mtu anakuchukia. Umuntu akakwanka atanyanduruko. Troisième groupe. Umuce wa gatatu. Ni 20%. Ni bice 20 kwijana. Habakuwe gauche na bakuwe droite. Abo rero ni bari mamujija nino. Ntibafiseho bahagaze. Habiko mu banakupenda. Ntibari mu bagukunda. Na habiko mu banakutaka. Kandi ntibari mu bakwanka. Ile 20%. Abo bice 20 rero. Njo benye banafikaka ko banakupenda. Nibo bagera hano bagukunda. Banabauliza. Bakababaza. Munampendeani? Mumukundira iki? Bakifika ko banakuchukia. Bageze aho kubakwanka. Tena nabauliza. Bakababaza. Munamuchukilia. Mubankiriki. Mwankiriki. Ile 20%. Ivyo bice 20. Njo muko bale. Nibo harimwo. Binyi banatuletea kama habari. Nibo bandi babandi batuzanira makuru. Warumvise. Mutu tu anakuya tu. Akaza uko giturumbuka gusa. Akakuramutsa. Kama unakula byako. Nimba uri kurajya ivyiwawe. Usimake fulani. Ntiuze wime kanaka. Juu niliona binyako nasema. Kuko ivyo numvise ariko aravuga. Anakupenda. Aragukunda. Habaseme bongo. Ntibabesha bumwe nabo. Lakini banayua tengeneza maneno. Ariko barazi guhinyanyura amajambo. Banatiamo tomate. Bagashiramo gatomati, seleri, amavuta, igitungurusumu, pilipili. Kaneno kadogo. Akajambo katoyi. Bakakagamisha. Ule. Wa undi nyene. Akachagenda hahandi naho. Akaramutse uwundi. Mukona chihurumia. Uze urigirira imbabazi wewe wenyene. Ivyo numvise. Bariko barakuvuga. Uragaba. Uchiazari na watu. Uragaba n'abantu. Kisha nanatoka na machozi. Hama kavanga harira. Arira. Kenye nilisikia biko nasema. Ico numvise bariko barakuvugako. Usikuwa nacheka na kila mtu. Nuzura twengera uwari we wese. Habaseme bongo. Ntibabesha. Lakini banayua kukoleza. Ariko barazi kuryohereza inkuru. Anatia mo sereli. Agashiramo ibirungo. Anatia mo karoti. Agashiramo karoti. Anafanya neno nyaiko yake na kwa yake. Akafata ijambo ritari giyiwe akagiyiha. Jiazari na watu. Uririnda abantu. Usikuwa nasalimia kila mtu. Nuzura ramutsi wari we wese. Usikuwa nacheka na kila mtu. Nuzura twengera wari we wese. Yenye niliona. Ivyo nabonye. Mama fulani. Mama kanaka. Iko anasema juu ya. Ariko aravuga arakuvuga. Ha. Mungu tu. Ni Imana yonyene yo gutabara. Mungu tu. Ni Imana yo gutabara muvyo numvise. 20%. Abo nabo ni bice 20. Eske niko naongea na mtu hapa? Ndiko ndaganira n'umuntu hano. Niko naongea na mtu hapa. Hari umuntu ndiko ndaganira nawe. Katika Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Unaweza fanya jamaa. Urashobora kuronka umuryango. Yenye iko tofauti. Utandukanye. Nenye unatoka. N'umuryango uvukamwo. Kuna mtu anasikia sema amen. Nimba ari umuntu yabitahuye avuge amen. Kuna mtu anasikia sema amen. Wabitahuye avuge amen. Andika neno la kufuata. Andikira ijambo rikurikira. Shida ya kila mwanadamu. Ikibazo cy'umwana w'umuntu wese. Hakuna mwenye anatakaka ajue balimupendea nini. Ntakeneye kumenya ngo bankundiye iki. Hakuna. Nta numwe mwanadamu. Nta mwana w'umuntu numwe. Mwenye anakuwaka na jisusie. Abakeneye yitwararitse cyane. Kujua juu ya nini huyu ananipenda. Kumenya impamvu kanaka nkunda.
Shida ya mwanadamu ikibazo cy'umwana w'umuntu ni kutaka kuyua bananichukilia. Nugushaka kumenya banyankiriki. Iyo ni ngorane. Ukipoteza wakati ni watakaza umwanya ya kutaka kujua wo kuroshaka kumenya banakuchukilia nini, banyankiriki, unaingiza vitu mbili mu maisha yako, winjiza ibintu bibiri mu buzima bwawe binye bitakuua haraka, bizokwica vuba. Fanya mkono ya kuume hivi, kiganza cyawe cy'iburyo hejuru, sema sitakufa, vuga ati sinzopfa, nitaishi, nzobaho, nitangaze namamaze matendo makubwa ibikorwa by'umwami bihambaye. Amen. Amen. Ukipoteza wakati ya kutaka kuyua banakuchukilia nini, ni watakaza umwanya wo gushaka kumenya impamvu bakwanka, ya kwanza utajiletea maumivu ya kichwa yenye ipona. ubwa mbere uzokwizanira ububabare bw'umutwe, kuribwa n'umutwe bidahera. Juu ya nini? Kubera iki? Ulipoteza wakati, watakaje umwanya unauliza kichwa, ugumubaza umutwe, nilimchukilia, namwankiye iki? niko na deni yake, ndafise deni, ananichukilia nini? anyankira iki? Kama niko na problem, ndafite ni kibazo nawe, si kitu patane basi, tumvikane basi. Unauliza kichwa, ugateka umutwe urondera impamvu bakwanka. Niambie, mbarira ananichukilia nini? Mutwe wanje mbarira impamvu anyanka. Kichwa naye anakuambia, umutwe nawe ukakubwira hauna naye problem, nta kibazo mufitaniye, tena una force, kandi ukabandanya ubishiramo ingufu. Kisha kichwa ha mu mutwe ina plante, umutwe ugaca wiplanta, ugakwama, ukadeprima, ugahahamuka, unakunya makulu docteur, ukanywa amaparacetamol. Kichwa ipona, umutwe udahera. Ukisikia maumivu ya kichwa, wumvise ububabare bw'umutwe, unasikia sababu walikupiga mashete ukamenga bagukubise umupanga mu mutwe, unakunywa madawa, ukanywa ubwoko bw'imiti, kichwa ipona, umutwe udahagarara. Juu ya nini? Ni kubera iki? Ulipoteza wakati, watakaje umwanya ya kutaka kuyua banakuchukilia, wo gushaka kumenya impamvu bakwanka. Ya pili, cya kabiri, ukiendelea ni wabandanya kupoteza wakati, gutakaza umwanya ya kutaka kuyua wo gushaka kumenya banakuchukilia nini, impamvu bakwanka, unaleta maumivu ya moyo, uzana kubabara k'umutima, ingwara y'umutima. Moyo inabadilisha mwendo, umutima ukagira depression, ukagira tension, inaanza piga mbio mbio, umutima ugatangura gukubita wihuta, wale ipige pole pole, hypertension cyangwa hypotension. Ikipiga pole pole, umutima utera umanuka, inakuletea baridi, kakuzanira ugukanya k'umutima. Ikipiga mbio mbio, watera uduga, inakuletea kifukutu, kakuzanira ugushuha k'umutima. Bile vitu biwili, ivyo bintu bibiri, utashituka tu siku moja, uzokwikangura umunsi umwe, ulikuwa na ikala, wari wicaye, unaona tu kinyo naanza ngamo, ukatangura kubona ebana umuntu utanguye guhengama, paralize, AVC. Aksida y'umutwe. Wa kwanza matashimama kushukuru, uwa mbere azohagarara gushinga intahe ni adui yako, ni wa mwansi. Tunashukuru Mungu, turashimiye Imana ametupigania, yatugwaniye, benye balituinukia, abaduhagurukiye, Mungu amebapiga, Imana yabahushuye. Magharibi ya leo, uno mugoroba uno munsi, Mungu amenileta hapa, Imana yanzanye hano juu akuongezee maisha, kugira ngo akongerere imyaka yo kubaho. Mimi nasema juu akuongezee maisha, kugira Imana ikongerera imyaka yo kubaho. Mwiko nasema na wewe ni papa wa miaka 60. Uriko aravuga rero n'umupapa w'imyaka 60. Haiko jeune garçon, ntabwo ari umusore agishushe, ni umupapa w'imyaka 60 na batoto 10, n'abana 10, na bijikulu, n'abuzukuru batanu, na mke wa ujana wangu ya n'umufasha w'ubusore bwanje n'uyu. Pamoja naye, hamwe nawe, tunafunga miaka 38 twujuje imyaka 30 y'urugo, 38 y'urugo, 38 de mariage, 38 y'urugo.
niko na partager uzima pamoja na wewe. Ndiko ndakubwira experience naciyemwo. Haupashe kufa. Ntutegerezwa kufa. Kuna kitu kiko mbele yako. Hari icyo Imana yashize imbere. Lazima useme. Utegerezwa kwatura. Je ne mourrai jamais. Sinzopfa. Je vivrai. So nzobaho. Proclamer. Kugira ngo namamaze. La bonté de Dieu. Ukugira neza kw'Imana. Si wewe wa mbere banse, kandi si wewe batanguriyeko, kandi ntibazorangiriza kuri wewe. Utafute shaka kugira ubushakashatsi. Kanaka yavugiye iki? Bamurondere mu Nyakabiga, mu Kamenge, hehe na hehe, bicare batangure. Kuko mutu hari umuntu akisha kuchukia amaze kukwanka, usikwe na bahati mubaya kuikala na hivi, ntuzugire amahigwe mabi ibakwe mwicarane. Banenda muleta bagaca bamuzana, anafika pale agashika hano, batu wote banasema, abantu bose bakavuga tunakuya hapa twaje hano tafute amani, kurondera amahoro. wenzako anasema, umugenzi waravuga, kama uko na neno naye arimba mucyo mupfa, mutengeneze, mwumvikane. shimama, haguruka sana, simama. Ahagurutse agaca akubwira, uiweke mu roho yako, ubibike mu mutima wawe, ubimenye. Sitakupendaka, sinzopfa ndagukunze, ndakuchukia, ndakwanka, na mpaka kisi Yesu atakuja. gushika Yesu agarutse. Utamfanya nini sasa? Uzomugira iki? Anakuambilia face à face. Akubwiye 4 vérité. Utanguka, uzogwa. Si wewe wa mbere batanguriyeko, ntibatanguriye kuri wewe, ntibazosozerera kuri wewe. Ndabivuga neza, urashobora kuroranirwa mu mururazi, mu kwankwa. Ugwanko rw'abansi bawe ntirizobuza ukuzuka kwawe. Ugwanko rw'abansi bawe ntirizobuza ukuzuka kwawe. Ataba kuchukia, naho bokwanka, baongeze misumari, baongereze imisumari, batie makufuri, bashiraho amagufuri, batie n'abasoda, bashiraho n'abasirikare. Nataka nikwambie, ngira ndakubwire, ufufuko iko, kuzuka ni kashi, ufufuko iko, kuzuka ni kashi, ufufuko iko, kuzuka ni kashi. Neno la mwisho, niryo jambo rya nyuma, yenye nafungaka adui kinywa, rizibiza akanwa k'umwansi. Vuga amen na gatatu. Amen, amen, amen. Ambia mwenzako msimamo yako. Bwira mugenzi uko witwara. Ambia mwenzako msimamo yako. Uko wifata. Dis à ton voisin votre position. Aho uhagaze. Votre position. Aho uherereye. Msimamo yako. Aho uhagaze. Namuna unapaswa kuwa. Namuna unapaswa kuwa. Uko wategerezwa kuba. Votre position est uko wategerezwa kwifata. Andika mzuri. Andika neza. Mtu akikuchukia, umuntu niyakwanka, hawezi kosa neno juu yako. Ntashobora kubura ijambo kuri wewe. Ntabura. Mtu akisha kuchukia, umuntu amaze kukwanka, ata ujifanye sa malaika, naho uhinduka umumarayika, atapata tu neno. Ntabura ijambo uriba kubwira. Mtu akikuchukia, umuntu niyakwanka, hawezi kosa neno. Ntabura icyo kuvuga. Ata ujitengeneze, naho kwikora gutukitunganya neza, ata umusalimie hivi, ukamuramutsa ufukamye ukamwubaha, atapata tu neno. Araronka ijambo gusa. Mtu akikuchukia, umuntu niyakwanka, hawezi kosa kitusi ya kukutukana. Ntabura igitutsa gutuka.
na yako weusi nawe ubwo bwira ngene wirabura yenye kosa siraje usa n'isiraje na yako wekunde nilirataka ubwo bwe iyo nzobe umenga na iwe bamba yako ungene uru ruzingo na ibu nene yako ingene wavyibushe na ibu fupi yako ubwo bugufi bwawe na burefu yako engene ureha mtu akikuchukia umuntu niyakwanka hawezi kosa kitusi ntaburi cha gutuka unaweza pita hivi urashobora kubugiye uku ulishafika Kanyosha umaze kugera mu Kanyosha mimwene kuchukia ariko ukwanka anabakia na miguu yako huko akagumana n'amaguru yawe ino ulishakuwa Kanyosha wageze mu Kanyosha miguu inabakia we anachafisa amaguru yawe angalia bimigulu rabi ibiguru vyiwe angalia bimasikio ibitwi mtu akikuchukia umuntu niyakwanka hawezi kosa kitusi ntaburi gitutsi anaweza nzi hata kutilo arashobora kuno kuvuga kwitiro wisize raba na njo matilo yisize ndegeruka mtu akikuchukia umuntu niyakwanka anaweza nzi hata kumashono yako arashobora no kumpuzu washonesheje njo modele gani iyi modele yayikuye hehe njo kiatu ya hii kikirato abiguriraho ibirato vy'uyu kiatu kosa muguru ya ngombe ikirato kimeze nk'ukuguru kw'inka mtu anakuchukia kubera kwanka hawezi kosa kitusi ntaburi gitutsi ya tatu cya gatatu mtu akikuchukia umuntu niyakwanka hawezi kosa bongo ya kukuvalisha ntaburi kinyoma kwambika mtu akikuchukia papa umuntu akwanse papa hawezi kosa bongo ya kukuvalisha ntaburi kinyoma akushirako donc mtu anakutengenezea bongo agategura ikinyoma neza bongo ya kukuenea ikinyoma mukwiranye yenye banaitaka juste au corps ikinyoma babita sirmezire mukwiranye neza kitakuroka inafanana na ngozi yako gisa n'urukoba mpaka saa unatuambia bongo balikwambia gushika utubwira ukubesha bakubwiye tunakuangalia twakuraba tunaona nele bongo tukaja turaba ivyo bakubesheye tunaone kusa umenga nivyo arakubeshera gushika abantu bibagora gutahura yuko ari kinyoma bongo na weye munafanana vyukuri bakura vyo bakabona ko ivyo bagututse musa ivyo bakubeshera ko musa mpaka gushika saa unatuambia gushika utubwira shu tunaona bongo na kufanana kubera tubona usa n'ikinyoma tunakwambia tu tukaja tukubwira tuti Mungu akusaidie Imana igufashe omba Mungu senga Imana tunashie kuko twebwe saa uko natuambia bongo kuko natwe mu gihe uri kuratubwira tunaona ibongo kabisa turabona vy'ukuri ko ikinyoma cyabaye ukuri donc banasema bongo ya kukufanana bakubeshera ibintu bikagusa bongo inaluma kushinda kilonda ya moto ikinyoma kirababaza gusumba igikomere cy'umutima bongo inaluma kushinda kilonda ya moto ikinyoma kirababaza gusumba igikomere cy'umutima ikinyoma inatumaka usitoke mu nyumba ikinyoma gituma udasohoka inzu bongo ikinyoma inakutosha machozi yenye haina kilonda iragukura mosozi atafise igisebe mpaka unajiangalia gushikaho wiraba unasema Mungu vraiment ukabwira Imana uti Mana vy'ukuri Mana yanje nukuri Mana nukuri Mana nukuri Mana vy'ukuri siyo hata kitu nta na kimwe nzi Mungu siyo hata kitu Mana nta na kimwe ndabiziko unaweza ruhusu ibiju ya nini ni gute wemereye ibi bintu uko binshikako Mungu Mana uniteteye mvugire ninafanya nikipita hapa bana nishota ndenganye no bantumbereza ukuboko Mungu Mana unalia ukarira mpaka tunatafuta kilonda hama twarondera igisebe hakiko nta gisebe ufise bongo ikinyoma inaluma kirababaza unani batu ngapi bamekufa juu ya bongo urazi ni bangahe bamaze gufa kubwo kubeshegwa unayama bunyumba ngapi na kufa juu ya urazi ingo zimaze gusambuka kubera ikinyoma bongo ikinyoma unayangalia hivi ukakiraba unasema Mungu ukavuga ati Mana siyuwa hata kitu nta na kimwe ndabiziko wewe ndio
Mana ni we cyabona. So unaweza fanya Mungu temwe. Umaze kugira Imana cyabona. Maana uko na kilonda ya kabambi. Igisebe gitangiye kuba kinini. Kila mwana kuangalia. Kuko ukwitegereza. Banangaliana basema mbo. Bakaraba nagavuga ati tumuchukulie tu mu maombi. Tugume tumurabira mu masengesho. Jubongo bali mutungia. Kuko ikinyoma bamuteguriye ntituzi ingene kizogenda. Unaya magharibi ya leo. Urazi no mugoroba. Kuko mwenye atafezereka. Hari abagiye gukugwa n'isoni. Mimi nakwambia sai. Ndakubwira muri uno mwanya. Amesimama mwenye uweza. Hahagaze umunyebushobozi. Bwana wa mkutano. Imana ya kino gikorane. Bwana wa deuxième édition. Imana ya edition ya kabiri. Amesimama. Yahagaze. Akuvule bongo yote. Kugira ngo kwambura ikinyoma cyose agisubize kuwa kiguzanye. Bana kazi ya mbinguni. Hariyo gikorwa cy'ijuru. Bana kazi ya mbinguni. Hari gikorwa cy'ijuru. Kurudisha machozi kusubira kandi guhanagura amosozi. Kurudisha machozi. Gusubiza amosozi kwenye litoka. Aho yaje akomoka. Kila mwali kulilisha. Wakubabaje wese wakurize. Wakurije wese no munsi. Amosozi warizagiye kumusubirako. Kila mwenye alikuumiza. Wakubabaje wese. Leo. Uno munsi. Ile maumivu itamurudilia. Burya bubabare bugiye kumusubirako. Amen. Miniti kidogo hapa tunataomba. Iminota mike tunadusenge. Kenye unapasha jua njoo hiki. Icyo kumenya ni iki? Wewe peke yako dawa ya maisha yako. Wowe nyene n'umuti w'ubuzima bwawe. Tu es le pharmacie de ta vie. Ni wowe pharmacie y'ubuzima bwawe. Vuga amen. Amen. Yesu anasema. Yesu aravuga ngo munongo. Munongo. Kama dunia inabachukia. Nimbisi banka. Haikuanza na wewe. Niyatanguranye namwe. Mimi nichukia. Nanje yaranyanse. Nimebafanyia byenye mwingine angifanyaka. Narabakora ivyo ata muntu yobakorera. Lakini hata nilibifanya. Naho nabibakoreye. Bali nichukia. Abo bantu baranyanse. Pasteur. Ninatatoka mwa nyumba. Jesha kuva muri runo rugo. Mamangu muko anione hapo. Mama marukwa ambone. Hanione hako. Nta nkeneye nashaka. Mama muko aniitike. Ntanyemera mabukwe. Nilishabazalia watoto 10. Ndamaze kubavyarira abana 10. Lakini abaniitike. Aguma nyanka. Mamangu mukwe. Mabukwe. Aliniambia niko mulozi. Yambwiye ngo ndumurozi. Nilishatia garso wake mu chupa. Mwanashize umuhungu we mu icupa. Unataka tala? Ushaka kuvyanka. Unataka tala? Ushaka kuvyanka. Unataka tala huko mulozi. Ushaka wange kutari umurozi. Ukikatala huko mulozi ndio na biagraphy. Ni wanga yuko utari umurozi bica bitera kuba vyinshi. Tubigira binini. Yesu anasema munongo. Yaravuze munongo. Shia kunichukia. Kubwo kunyanka. Bakaniita Beelzebul. Banyita Beelzebuli. Ulisikia Yesu anaacha msalaba? Wumvise ngo Yesu yarekuye umusaraba. Akuacha. Yarawutereye hasi. Ye peke. Wenyene. Alikuwa pharmacie. Yari umuti wiwe. Akungoya bamutie moyo. Ntari yarindi umutera ivyizigiro. Alishitia moyo. Yarivuye. Akungoya wa kumusukuma. Ntiyarakeneye umusunika. Alijisukuma yeye. Yarisunitse wenyene. Akungoya kumufariji. Ntiyarakeneye umuha ivyizigiro. Alijifariji. Yarihaye ivyizigiro wenyene. Vuga amena gatatu. Vuga amena gatatu. Ya kwanza. Icambere. Mtu akikuchukia. Umuntu ni yakwanka. Wewe. Ujipende. Wewe ikunde. Mimi nasema hivi. Je ndavuze nti. Mtu akikuchukia. Umuntu ni yakwanka. Wewe. Jipende. Ni wikunde. Jipende. Ni wikunde. Yesu anasema. Yesu aravuga ngo utapenda jirani yako. Ukunde mugenzi wawe. Sawa vile. Nkuko unavyojipenda. Wikunda. Aiko shi mtu alikuchukia. Sikuwera umuntu akwanka. Njoo na ushichukie. Ngo nawe uca wiyanka. Eka. Kama mtu anakuchukia. Nimba umuntu akwanka. Wewe. Ujipende. Rushiriza kwikunda. Kama unajipenda. Ni wikunda. Ya kwanza. Icambere. Jifanye rafiki wa maji. Ni wigira umugenzi w'amazi.
batu yote banezo kuchukia. Abantu bose barashobora kukwanka. Mai Amazi haitakuchukiaka. ntazokwanka. Koga hata mara 7 mu Ni woge indwi ku munsi. Mtu akikuchukia, umuntu ni yakwanka, kuwa rafiki wa mai, bumugenzi wa amazi, mai haitaukatala. Amazi ntazokwanka. Unaingia mu douche 30 minutes, kinjira muri douche iminota 30, tena unatoka ukongera kandi ugasubirayo. Guma wisukako. Kama una ya robinet udafiseyo kwibombo, ni wisukeko. Ni wisukeko. Kama mtu anakuchukia, umuntu ni yakwanka, wewe ujipende, ni wikunde, jiusie kasabuni, ni wigurira isabuni, jiusie mafuta, wigurira tuvuta, tafuta katilo, rondera gatiro, rondera kaverni, jitengeneze, ni wikore, tafuta kakiatu, rondera ikirato ciza, shonesha mashono ya muzuri, shonesha ya modere nziza igezweho, wikore neza, jitengeneze, ni witunganye neza, mwenye roho italuma ilume, hama wo bibabaza bimuje mafu. Mtu akikuchukia, umuntu ni yakwanka, jitengeneze, wewe ni wikore, jibebe kusalo, ni witegure genda kuri salo, jitengeneze bien, rondera wigire neza, roho italuma ilume, wo bijya bimuje. Mtu akikuchukia, umuntu ni yakwanka, wewe ujipende, wewe ni wikunde, wende musoko, genda mu isoko, uza kakuku ka $5, guri nkoko y'amadolari 5, apana kisamuni, apana ya indi y'umuswi, tia mbabula inji, tekera hanze, choma ebana akamoto gakwire hose yotse, apana kuitokotesha, ntuyiteke mu mazi, tia kumbabula, ishire ku muriro, ni himota, ishire ku muriro, mwenye harufu itafikia, uwakamoto kashikira arimenya, anza kulia pale tangura ubiriza irire ngaho nyene, maliza kuku we peke, inkoko yosige wenyene, shimalizi hamo, iguhereremwo, maliza kuku we peke, uje yose, mifupa utie pembeni, amagufu shire ku ruhande, maliza nyama, inyama zose uzike, kisha maliza, uhejeje, tunaanza mfupa moya moya, ukatangura igufa rimwe rimwe, mwenye roho italuma, uwo bijya bimuje. Sema roho itakuluma, vuga ati umutima ugiye kukurya, sema roho itakuluma, umutima ugiye kukurya, sema roho itakuluma, umutima ugiye kukurya. vuga amena, amen. Mtu akikuchukia, umuntu ni yakwanka, wewe jitike, ni wiyemere. amema sako jitike, bwira mwese ni wiyemere, iha agaciro, jitike, ni wiha agaciro, ni wiyemere. ata musalo yako, no muri salo yiwawe unaweza shimbia wewe peke, urashobora kwiririmba indirimbo, karuru kinda ambara nyumba karerema, satana tabaza biwe bose bo mwisi, ata hakuna mwana kuimbia, nawe atamura ariko aririmba, rondera indirimbo yiwawe, niwiririmbire, niwiririmbire, niwiririmbire peke, shimbi wenyene, niwiririmbire. Kama mtu anakuchukia, umuntu akwanka, wewe jitike, niwiyemere. ata mushambre yako, no muri shambri wawe unaweza funga milango, urashobora kugara imiryango wewe peke, wenyene, unekala kukiyo, ukicara ukagenda kukiyo, unaanza jipatia majina, ugatangura kwiyita amazina, musaidizi, umufasha, neema, ubuntu, zawadi, ingabire, faida, unyungu, niko bien, meze neza, ndi mwiza, ninashinda malaika buyana, ndasumba ubwiza umumarayika. Kujya ku musambi uko nyene, uri mwiza. usitafute matakukamata foto, nturondere ugufotora, shikamate foto, ni wifotore selfie wenyene, ni wihe selfie. Haleluya, haleluya. Il est vivant, ni muzima, il est ressuscité, yarazutse. qui acclamons très
fort le Amashi menshi, akaruru kenshi. Turabana b'umutegesi utegeka abategesi papa. Turabana b'Imana. Jitayarishe mu maombi. Niwitegure masengesho. Mtu akikuchukia, Umuntu niyakwanka, achana naye. Mureke. Ntubihe agaciro. Mwambie mwenzako achana naye. Niyakwanka uti mafu. Mwambie mwenzako achana naye. Reka mureke. Mwambie achana naye. Rekana nawe. Mwambie achana naye. Rekana nawe, mubwire ati rekana nawe. Akienda gauche, Niyagenda ibumoso, unaenda droite. genda iburyo. Dunia iko kabambi. Isi ni nini? Tutakutana naka mbinguni. Tuzohurira mu ijuru. Hallelujah! Tukutanane ku mulango ya mbinguni. Duhurire ku muryango w'ijuru. Mtu akikuchukia, Umuntu niyakwanka, achana naye. mureke. Hapana poteza wakati. Reka gutakaza Ya umwanya kubeba mtu kuroho. wo kumutwa wikoreye umuntu mu mutima. Muture hasi. Reka kumwikorera. Mtu akikuchukia, Umuntu niyakwanka, terera hasi. achana naye. Rekurira hasi. Yimenye. Hapana geuza roho yako kuwa serekei. Reka guhindura umutima wawe kubimva. Acha roho yako Yesu aikale ndani. Reka umutima wawe Yesu awuganze. Mwenye atakufufula, Ushobora kukuzura. hapana tia mtu mwana kuchukia muroho yako. Reka kubika mu mutima wawe umuntu akwanga. Achana naye. Mureke. Achana naye. Mureke. Simama kwenye huko. Hagarara aho uri. Simama kwenye huko. Haguruka. Hagarara aho uri. Simama tu kwenye huko. Hagarara aho wari wicaye. Simama tu kwenye huko. Hagarara aho uri. Magharibi ya leo, Uno mugoroba kuna mtu unatakiwa utue. hariyo umuntu ushaka yuko ushira hasi. Kuna mtu unatakiwa utue. Hariyo umuntu ushaka yuko urekurira hasi. Mwivanemo. Kuna mtu unatakiwa uondoe maisha. Hariyo umuntu ukeneye kwirukana mu buzima bwawe, umwikureko. Yesu anasema mzuri. Yesu arabivuga neza. Na mimi balinichukia, Nanje baranyase, lakini haikutuma nisifufuke. ariko ntibambujije kuzuka. Magharibi ya leo, Uno mugoroba uno kuko kitu utafanya. hari ikintu ngiye gukora. Seigneur, je ne vais pas porter quelqu'un dans mon cœur. Hari ikintu ukwiye gukora. Mana, sinkwiye gutwara umuntu mu mutima wanje. Je ne veux pas que mon cœur soit une cimetière. Sinkeneye ko umutima wanje uhinduka imva. Je prends décision aujourd'hui. Ndafashe ingingo uno munsi. Kuko mtu nikikumbuka, Hariyo umuntu igihe cyose ndamwibutse bongo alinitungiaka. ingene yambesheye. Mungu nikimukumbuka, Mana, ndamwibutse nasikia roho inaniluma. nkumva umutima uravyimbye, urambabaje. Mungu, kuko mtu Mana, hariyo umuntu nikimuwaza tu ndamwiyumviriye gusa na usingizi naruka. itiro rica rigenda. Mungu, Mana, kuko mtu hariho umuntu nikikutanana naye, iyo duhuye nikikumbuka nibutse byenye alinifanyia, ivyo yankoreye, apeti naisha. na apeti kitakara. Magharibi ya leo, Uno mugoroba uno munsi mimi nakuya kwako. je ndaje kuri wewe. Sitaki roho yangu ikwe kaburi ya Mungu. Sinkeneye ko umutima wanje uhinduka imva. Seigneur, je viens. Mana, ndaje. J'ai des cicatrices Ndafise ibikomere à cause de la haine des hommes. ndafise inguma kubwo kwankwa n'abantu. Mais le soir d'aujourd'hui, Ariko uno mugoroba je viens. ndaje. Me voici devant ta face. Ndahagaze mu nyonga zawe. Touche-moi, Seigneur. Nunkoreko mwami. Touche-moi, ô Dieu. Nunkoreko mwami. Touche-moi, ô Père. Nunkoreko data.
Je ne veux pas continuer comme ça. Sinkeneye kubandanya uku. J'ai besoin de témoigner ta grandeur demain. Nshaka kushingira intahe ibikorwa bihambaye ejo. Je ne veux pas laisser mes enfants au cours de la route. Shishaka gusiga abana banje mu nzira. Batoto yangu bangali badogo Mungu. Abana banje baracari bato mana. Sitaki nibaache ku barabara. Sinkeneye kubasiga mu nzira. Mie peke sitaweza. Chenye n'ubwanje sinshoboje. Bien niko napitia siwezi ambia kila mtu. Ivyo ndiko ndacamwe nta muntu nobibwira. Wewe peke unajua bien niko napitia. Mana wowe nyene ubwawe urazi ivyo ndiko ndacamwe. Mimi nakuja. Je ndaje. Magharibi ya leo. Uno mugoroba. Fanya kitu juu ya maisha yangu. Kora ikintu ku buzima bwanje. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Tareka ibiganza vyawe vyompi hejuru. Ile machozi kunatoka wache itoke. Ayo mosozi uyarekurire hasi atembe. Machozi kutoka iko nabeba mtu. Kuko amosozi yakuvuye mu ariko agenda atwara umuntu. Mungu mimi nashikaza tu. Mana je ndinanata gusa. Lakini vile niko napitia unavijua. Ariko ivyo ndiko ndacamwe urabizi. Siwezi ambia kila mtu. Sinobibwira umuntu wari we wese. Hakuna matanielewa. Nta ushobora kuntahura. Lakini wewe. Ariko wewe. Nione huruma. Ngirira imbabazi. Mimi navalishwa bongo yenye sijue. Jewe nambikwa ibinyoma ntazi. Kuko wenye siwezi salimia. Hariho ntabo noramutsa. Nikikumbuka bibalisema juu yangu. Nibutse ivyo bamvuze. Seigneur, je suis là. Mana ndi hano. Acha kinywa chako iseme neno. Reka kanwa kawe kavuga amajambo. Acha kinywa chako iseme. Reka kanwa kawe kavuge. Acha kinywa chako iseme. Reka kanwa kawe kavuge uno mugoroba. Acha kinywa chako iseme. Reka kanwa kawe kavuge. Sitaki kuacha watoto munjia. Sinshaka gusiga abana banje mu rugendo. Imana niyo bungiro n'ingome zizaje. Imana niyo bungiro n'ingome zizaje. N'umufasha tigera yovya seruka mu magoba. N'umufasha tigera yovya seruka mu magoba. Naho imisozi yobomboranya, naho inzuzi zosuriranya. Sinzoguheba, sinzoguheba abana. Sinzoguheba, sinzoguheba abana. Pegano tangiki nami nishimwe ryawe. Pegano tangiki nami nishimwe ryawe. Ndaguhaye umutima wanje
uganze mukiza naguhaye umutima wanje uganze mukiza tariki ibiganza vyawe hewe juru mwami Yesu. Nilipokuwa naombea mkutano, igihe nariko ndasengera kino gikorane, nimeona malaika wa Mungu, nabonye mu malaika w'umwami Imana iko na nyangula watu mikono hivi, ariko arafata ibiganza vya afata abantu amaboko uko, iko na nyangula watu mikono, abaterura ku maboko uko. Makatu na nyangula mikono, igihe utaritse ibiganza uko unaita nguvu za Mungu, uri kuhamagara inkomezi z'Imana. Mikono yulu, ibiganza biri hejuru, ni alama ya ushindi, ni kimenyesho cyo kunesha. Musa aliponyangula mikono, igihe Mose yatarika ibiganza, Yoshua akapata ushindi. Yoshua yararonka intsinzi. Yesu aliponyangula mikono, Yesu amaze gutuza ibiganza, kanisa kapata ushindi. ishengero ryararonse intsinzi. Vile tunanyangula mikono, uko utaritse ibiganza, kuna ushindi juu yako. hari intsinzi kuri wewe. Haleluya. Magharibi ya leo Mungu, uno mugoroba Mana, kwa kumalizia mkutano huu, ndiko ndasozera kino gikorane, naomba mbingu zifunguke, ndasaba ijirungo rikinguke, kama mhubiri wa injili, nk'umuvuzi w'ubutumwa bwiza, kwa neno lako na w'ijambo ryawe ndavuze nti, ina nini kama miguu inayobeba habari njema, ndibirenge bitwara inkuru nziza. jo vile unasema ni kuvuga miguu inabeba habari njema, ibirenge bitwaye inkuru nziza, inabeba neno lako, ibirenge bitwaye ijambo ryawe. magharibi ya leo, uno mugoroba, kwa mamlaka ya injili, kubw'ubushobozi bw'ubutumwa bwiza, kwa nguvu za injili, no kubw'ubushobozi bw'ubutumwa bwiza, natangaza ndavyamamaje ya hii mikono na simama hejuru ya bino biganza bitugijwe. tangia leo, wera uno munsi, kila kilikufa maisha icapfuye cose mu buzima bwanyu kifufuke, kizugwe, kenye balizika ico bahamvye pate uhai kironka ubuzima kwa jina la Yesu. mu izina rya Yesu. Kila kilikauka icumaganye kipate uzima, kironka ubuzima. natangaza ndatangaje kila karama, ingabire yose, kila kipawa, ingabire yose, kila huduma ibango ryose yenye likufa iryapfuye ipate uhai gihabwa ubuzima kwa jina la Yesu. mu izina rya Uwe Yesu. na maisha marefu, gira ubuzima burebure, uzeeke katika uzee mzuri, wisazire neza, uone batoto ubone abana ya batoto b'abana ya batoto b'abana ya batoto b'abana ya batoto yako b'abana bawe, mpaka kizazi cha gushika urungano rugira kane. aliyekukatala wakwanse akuitike, akwemere, aliyekudharau wagukengereye akuheshimu, akubahe, aliyekufukuza akwirukane akukaribishe. aguhe ikaze. Tangia leo uhera uno munsi uwe na mamlaka ugire ububasha ya badui yako. hejuru y'abansi bawe. Tangia leo uhera uno munsi uwe juu ya badui yako. ube hejuru y'abansi bawe. Pokea muujiza wako, akira igitangaza cawe, pokea muujiza wako. akira igitangaza cawe. Wote mabawa kama tai, ubwire amababa nk'ay'ingukuma, uende juu kama tai, uguruke kure nk'ingukuma. usishindwe lakini ushinde, ntukananirwe ariko uneshe, usitawaliwe lakini utawale, ntuganzwe ariko uganze, usitishwe lakini utishe. ntutege ubwoba ariko utera ubwoba. Mungu akupatie kwa utele, Imana iguhe, akupe kwa utele, ariguhe ku bwinshi, akupe kwa utele, aguhe mu bwinshi baraka za kiroho, imigisha yo mu buryo bw'impwemu, baraka za kimwili. imigisha yo mu buryo bw'umubiri. Pesa ikutafuta, amafaranga kurondere, pesa ikutafuta, amafaranga kurokarize, pesa ikutafuta, amafaranga kubone, pesa ikutafuta, amafaranga kurondere, promotion ikutafuta, gushigwa hejuru kukurondere, promotion ikutafuta, kuduzwa bikurondere, mariage ikutafuta, mariyazi kurondere, mapase ikutafuta, amahasa kurondere, katika jina la mu Yesu. izina rya Yesu. Pokea muujiza wako, akira igitangaza cawe, uwe na afya tele, ugira amagara uwe meza na menshi, nguvu tele, ugira inkomezi nyinshi, kila
aina ya maumivu ububabare bwose itoweke mwili wako. bukugwaho mu mubiri wawe. Kila maumivu ya kichwa Uburibwe bwose bw'umutwe itoweke bukugwaho katika jina la Yesu. mw'izina rya Yesu. Maumivu ya moyo Kubabara k'umutima itoweke bukugwaho katika jina la Yesu. mw'izina rya Yesu. Natangaza tangia sahihi. Ndabitangaje guhera uno mwanya. Uwe na afya. Ugira amagara kama tai. Amagara y'inka. Uwe na afya. Ugira amagara kama tai. nk'ay'inkukuma. Kwa jina la Yesu. Mw'izina rya Yesu. Pokea. Vyakire. Amen. Hallelujah. Shangilia. Amashi menshi ku Mwami. Shangilia. Amashi menshi. Shangilia.